Num maiv thiaj li saj lawm los. Los yog yeej muaj xab quav saj lawm. Muaj tos tab sis koj mus seb nkawd puas tau tua maiv tsheb, yog tua lawm ces xaj tsis laiv. Qhov no yog ntses ntag, cov ntses, ntses ci os, ho saum toj tus pem toj no os ci. Me hnyuv qe, hnyuv qe mas dai vias xwb. Hnyuv zaum qe os. Peb cov tub ci nqaij cov no ntag, cov tub ci nqaij mas plhu liab plwb ploog twb nphob zog ntaiv dhau lawm. Nyob tej roob tsuas kho siab heev lauj. Twg na, pab niag ua ntej los? Mauv lawm los? Ua kav tsij nrhiav mab mam cheem ib tsam lawv plam tsheb thiab. Qhov no tsua ti, tsua ti qhov no ob ceg npoo tsua no mas ti tag zog, kaib khaam li 20 mev tiag tsib cob ciam no qhov no. Sab no sab puas rau sab Muab Neeg sab no. Qhov no yog sab pob tsuas Muab Neeg lawm, sab no mus rau Meem Loos sab no. Ho sab no ces ho los rau sab Hwj Tum rau pem Hav Tws lawm, pob tsuas no siab tas tas. Qhov txoj kev no mas tas zog ua tau lawv puab tau zoo tas zog txoj kev no. Tseem muaj neeg caij tsheb khiav sai zim taug txoj kev no pem, zoo tas zog. Ho cov kwv tij cov me tub me nyuam sawv tuaj tawm roob qhov no ci os ci ntses. No pua chaw si peb cuam npim noj mov ces mus tsev mus zoov li kis qhov. Muaj ib tug txiv thais nrad tseem muaj ib lub qe ntais nruab nrab noj cuam npim ntsuj kuav txob thiab os. Ib chim yuav plig na, kam plig zov no na. Tus twg mus tsev no ces tau hu plig na, hu plig ib chim ces plig nyob rawv lub niag pas nqaij ci no ces. Tseem muaj ib co lawv qab los txog ntawd thiab, mus pab no mus, pab lawv qab no mus rau puag tom Kuam Foob los, lawv nqa tau txiv qaum thiab nyuag ub nyuag no ntau los peb noj no. Cov vauv no tseem mus rau puag sab Kuam Foob los. Puas txog Kuam Foob na? Txog Kuam Foob kiag os. Tsis lem. Noj su. Nej mus txog tod nej pom tau nrog lawv noj ib pluag mov tod nej cia li los xwb na. Peb tsis noj, peb yeej ntim mov, nej peb tsis noj, peb Yog niam, koj lub niag no.